18-ші ғасырдағы жыр, сол арғы өткен архивінен алынған сөйтіп осылай ұлтқа жасақтауға өзі болсын деген естір баяндалады. Өзі жалпы бір бірден жылай, бірақ сол әр жылда сіздер өзіңді алмайды жатырмын. Thank you.
Сөзілдәкеде жолдың мен, жойман құрылдарын қазақты, шауылдағын қолым мен, енді шауылдан қазақты. Қолғасыны қалғанын, байының жиені, оның ақын шаршен, бейін өзін киені, шерін құрып көктір бол, кетсін депті қазақты, көзінің мұзыны оқи, құрпын ауыр қазақты. Осылайша басталған екі жақтың сайысы. Талай-талай бас кеткен өмір-өлім жарысы. Бір күні сол шаңыштың өз үшін танымайтанға қарғасқа көнгені қолмағынан көрмайда. Адегенмен бұл соңының шайласы басын кеп, талай қазақ келінің қаны іштегі басын жеп, оның ұмыт керген деп байлай қалған қазаққа. Өлімді жеңгелгенде байлау тәрбан қазаққа. Оны көріп сабама, кейде жасын ағырсам, мен шығамын деп ағама, сарлардан жанына. Әрінәнімен батарым, еркінеген бардым деп, кердегдеген басшауын басын шауын болдым. Yes, sir. What's your name?